¿No es peligroso que se te vaya a pasar para el pie? Es una buena pisotona, pobrecita. Con cuidado. Yo pienso que mejor lo pones ahí, mira, en el fierro ese. No, No que le rebote. lo vas a lastimar así. Pero es que no se le vaya a pasar el pie. Despacito. Despacito. Cuida tus manos, pues hazlo como te enseñó tu papá, pero cuida las manos y el pie. Uy, yo que hacer una, pues se acabó. Nunca he hecho esto en mi vida. Ya con los dientes lo quiero más fácil. Quiebralo con los dientes a ver si es cierto. Ya ves. Cuidado. No es mejor en el fierro. Aguas, no sé, no. Ahí se progreso, mira. Sí, ¿Sí? ¿Dónde tú? Este uno. cuidado. Cuidado con tu mano. Piso. No, es lo que pega el piso. Va a aprender. Ya, porque eso es peligroso. Ah, nomás, tú no. No, por favor, no. ¿Qué paparazzis? Creo que el machete no tiene filo. ¿Ya? Ay, sí, ya te miraste, ni cuenta te diste. ¿Lo puedo intentar otra vez? No, ya no. Pero ni se corté nada, se lo di a él. Ay, dile a tu padre, yo no respondo. Corta eso. ¿Este? O ese más largo que está ahí en la cancha. Si viviéramos en un rancho, ahí sí se divertirían. Andar cortando ¿Qué leña. van a poder cortar? Está muy grande, ¿no? No trae filo, machete. Ahí, córtalo en medio. ¿Y el otro nuevo no sirve? No trae filo tampoco. Cuida tu pie y tu mano. Con lo más grueso para abajo. Ahí es. Pégale en medio para que le haga dos de él. Cuando tenía la edad de él, hasta con hacha andaba en el techo. Pero a ti te acostumbraron y él está chiquito. No está acostumbrado. No, tu hermano tiene una cicatriz también de un machete. Todos creo que tengo cicatriz. Ahí está, es peligroso. Pasaron machete. Mira, tienen un filo que pasa así, te resura como traen unos machetes llenos. Eso que lo haga tu papá. No puedo más. Es que no tiene filo esto. No, ¿de dónde se agarra?
que tienes que hacerle así, mira, agarrando. Lo agarras medio derecho y el machetazo sale. Ya con eso.